Tura ad hedreɣ s teqbaylit, di teqbaylit kan i ttafeɣ iman-iw. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen ɣer Repentigny, tadukla taqbaylit n Repentigny, tidukla i yellin akk i medden. Ad awen-iniɣ, akken s-iqqar Ayt Mangellat, taqbaylit tefreḥ, ur ttenkaren ara, ayen ibnan f ṣṣeḥ ur iɣelli ara. Nekkni ass-agi, tidukla-nneɣ tebna f teqbaylit, ur cukkeɣ ara teɣli, ama ass-a, ama uzekka. Pour cela que je remercie et je dis à tout le monde, sans exception, bonne année, aseggas ameggaz de 1970. Je vais juste finir mon propos en soulignant tous nos pensées vont à tous les détenus politiques et d'opinion, notamment ceux et ceux incarnés arbitrairement pour le port du drapeau amazigh en Algérie. Tous nos pensées vont à eux. Font un écho auprès de la communauté kabyle. Parce que vous autres aussi, vous luttez. Vous luttez pour votre liberté, vous luttez pour la reconnaissance de votre identité culturelle et de votre langue. Alors, comme vous le dites si bien, attention à l'accent, ad nirez wala ad neknu. Donc, je vous remercie. Je transmets les meilleurs vœux de Madame Lavallée, qui pouvait être présente ce soir pour la nouvelle année. Et passez une belle soirée et au plaisir. Aseggas ameggaz à tout le monde. Bonne année berbère. On dit la 2970e année. Tferḥeḍ s tmeɣra i txedmeḍ? Bien sûr, nefreḥ aṭas. Tɛedda akken iwata, bien, ça va. Pour la première fois que je suis à Montréal, quand même, ça va. Ferḥeɣ aṭas, merci. Leqdic lɛali, vraiment, ça m'a fait plaisir, yeɛni, ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ ar dagi. Donc, nettwali belli taqbaylit, quand même, tettnerni, teǧǧuǧug s les festivités-agi am Yennayer. Donc, am le 20 avril, am aṭas n tegnatin. Ncallah, neḍmeɛ ad dduklen Leqbayel. U ssarameɣ diɣenna tutlayt-nneɣ ad tennerni. Wa s-nmenniɣ akk Imaziɣen Yennayer ameggaz, i Leqbayel en particulier, i kunwi merra, ṣaḥa-nwen. Yeɛṭikum ṣaḥa. Merci. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant i waytmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ n tdukli Yiqbayliyen n Repentigny, i d-iheggan tameɣra, imensi Yennayer 2970. Ad s-nini lɛeslama-nwen i wid i d-irzan ass-a ar tmeɣra-yi. Aseggas ameggaz ara ɣ-d-yawin rrbeḥ d lehna. Tanemmirt i kunwi i d-yusan ad tqedcem di tmeɣra yid-i. Ncallah d aseggas ara ɣ-d-yawin rrbeḥ, ara ɣ-d-yawin lxir, am akken i s-nnan, temlal tasa d wi turew. Nekki s yisem-iw, s yisem n Soummam Assurance, ad s-nini i Yiqbayliyen anda ma llan, s umata, ad s-nini i Yiqbayliyen n Repentigny, ayen tuḥwaǧem, aql-aɣ s idis-nwen, ayen yeɛnan asenkid, yeɛni les assurances, ama d tikeryas, ama d ixxamen, ama d ixfawen-nwen, ama l'assurance, win i d-irezfen ar dayi. Tanemmirt, taggara, Yennayer yelhan, d aseɛdi, d amerbuḥ. Aseggas ameggaz! Azul fell-ak a Kamal. Azul. Kamal Serbuḥ, aselway n le CAM, Centre Amazigh de Montréal. Aql-aɣ d imensi n yennayer i d-tessudsem ass-agi-ni. Newweḍ-d ar taggara, lɣaci ayen din. D acu i d aḥulfu-inek a Kamal? Uqbel akkagi ad d-awḍeɣ ɣer tmeɣra-agi n wass-agi n tmeddit-agi, walaɣ tividyuwin n ṣṣbeḥ, amek i xedmen tameɣra-agi n yennayer di tmurt, di Tizi Uzzu, Bgayet, Tubiret, tamurt n Leqbayel akk-nni, walaɣ-ken kra n tvidyutin. D acu walaɣ, ufiɣ tameɣra-agi n yennayer, simmal nteddu ar zdat, simmal la d-tettuɣal. Ttixir ass-a, wala asmi akken, asmi i lliɣ meẓẓiyeɣ nekkini, amek i t-nettidir, yennayer-agi, zemreɣ ad k-iniɣ asmi meẓẓiyeɣ nettidir-it s tuffra. Tura yeffeɣ-d s abrid, tameɣra n yennayer teffeɣ-d s abrid, atan la s-nxeddem dagi di Kanada acḥal n iseggasen ayagi. Aseggas-agi dɣa izad wi izaden, xas akken yella ixeddem moins 25, lɣaci wwḍen-d alarmi ur nufi ara anda ara ten-nerr. Annect-agi d acu d-iqqar? Yettak-aneɣ-d tabɣest i nekkni s iɛeggalen-agi n le CAM, i wakken ad nernu ad d-nheggi leqdicat nniḍen. Ad nheggi lecɣal nniḍen, isenfaren nniḍen. Isenfaren nniḍen i yeɛnan aɣref-agi aqbayli, i yeɛnan nekkni s Leqbayel. Ma akken teẓriḍ, kečč a Lmehdi tettaseḍ-d yal tikkelt ar wayen i d-nettheggi, ama d lbarbecue-nni, ama d isefra-nni, tadwilt-nni isefra akken i nxeddem. Atan daɣen deg wussan-agi ad nxemmem imensi-nni, lqum i d-nxeddem akkenni i les itinérants, wigagi ur nesɛi ara wid ara ibedden fell-asen, wigagi ttilin deg ubrid, ur nesɛi ara lwali. Ihi, lecɣal-agi, irkelli, annect-agi ma nwala akkagi Leqbayel ussan, qqimen gar-asen, mlalen, ččan, swan, wwin-d awal. D ayen ara ɣ-d-yefken tabɣest i wakken ad neddu ar zdat, i wakken ad nernu lecɣal-a nniḍen. I wakken ad nettemlili di teswiɛin yecban tigi, di teswiɛin yifen tigi. ɣellten akk medden ixxamen-nsen, arraw-nsen. Aḥuddu aḥnu fell-am. Ad m-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Ncallah a Rebbi. Aḥuddu aḥnu fell-am. Taqbaylit la tetteddu ar zdat. Nruḥ akkin ad nuɣal ad nali kan ayen yellan, aql-aɣ tura nelḥa-d kra iseggasen, cfiɣ d walaɣ amek tella zik, ar tura, d-nini kan nedda ar zdat. Ur ilaq ara neqqim dagi. Ilaq ad nkemmel, ad nernu ar zdat. Meɛna nedda d tixir ass-a, wala iḍelli. Wala iḍelli. D awal igerrzen, a Kamal. Tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu fell-awen. I tanemmirt i Iwaziwen akk n le CAM daɣen. Iwaziwen akk n le CAM, akked wid i d-ibedden yid-neɣ s tedrimt-nsen daɣen. Aṭas gar-asen, akkagini, ttasen-d s yidrimen-nsen. D annect-agi swayes, axaṭer ma nesɛu akkagi les sponsors-agi, wigad-agi ɣ-d-ittɛawanen, ssuma utiki i wakken ad d-kecmen, nettṣubbu-yas-d. Skud llan wid i ɣ-d-ittɛawanen s yidrimen-nsen. Tzemreḍ ad ten-id-tiniḍ, ma tzemreḍ ad ten-id-tiniḍ, a Kamal? Yella gar-asen Karim Iɣil, acḥal iseggasen ayagi yezga yettili yid-neɣ, Karim Iɣil, yella Hani Zahir, yella Lyas Brahmi, tella Nasira Beddad, atan ussan-agi ineggura tezga la tettili, yella Yusef Ayt Seddiq, acḥal iseggasen aya. Acḥal iseggasen aya. Yella daɣen i winat, amek i s-qqaren, Ǧani, Ḥasan. Ḥasan Ǧani, akka. Ḥasan Ǧani, d yiwen d-yennan aql-i da, yefka-d lmaḥel-is, yefka-d leqdic-is, yefka-d ifassen-is. Ama d netta, ama d tameṭṭut-is, bedden. Yella Smaɛil Bundawi, yiwen uqcic lɛali daɣen, ula netta yezga ibedd-d, iɛawen-aɣ. Tanemmirt tameqqrant, mebla wigad-agi, nekkni ur nettili ara. Tanemmirt. Aḥuddu aḥlu fell-awen. Ad yidir le CAM. Tanemmirt i ulac. Ṣaḥit. Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ i taddart.tv. Ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef Yennayer. Yennayer, aql-aɣ di tewwurt n Yennayer. Yennayer 2971, meḥsub Yennayer-nneɣ i d-yusan deg useggas-agi-ni 2021. Ihi, ameslay ara d-yili akked gma-tneɣ Lḥusin Yeḥya. Azul fell-ak a Dda Lḥusin. Azul a Lmehdi, azul merra imsefliden n taddart-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu fell-ak, tanemmirt. Ihi, a timeddukal, ay imeddukal, ad d-nawi ameslay ɣef Yennayer. Uqbel ad nebdu asentel n wass-agi-ni, gma-tneɣ Lḥusin, Dda Lḥusin, netta d amasdawan, d amasdawan, c'est un professeur d'université, yesselmad dagini di tesdawit n Montréal, l'université de Montréal. Dda Lḥusin, seg wid i d-iɛeddan s lycée n Delles, aṭas i t-yessnen, lycée n Delles, yeɛni yesɛa kacṭa n lhiba aṭas, aṭas, yeɛni i d-yeffɣen syenna, ssuddsen aṭas, aṭas di tmurt. Ihi, Dda Lḥusin, ma tzemreḍ kan ad tesmektiḍ akka, ad d-teldiḍ ṭṭaq d amecṭuḥ, d acu i d asmekti tesɛiḍ asmi d-tɛeddam dinna di Delles, yeɛni sliɣ tɛemmam dinna asmi teɣriḍ, akked din i iɛedda Muḥend Uharun. Ma kan ad d-teldiḍ akka ṭṭaq d amecṭuḥ, i wigi ɣ-d-slen, akkagi, d tagnit tamecṭuḥt kan akkagi, uqbel ad nebdu ameslay ɣef Yennayer. D'accord. Lycée, en fait, akka d-nniɣ, aṭas i tallit-nni, après l'indépendance, mi Lezzayer tiwi timunent-nnes, d lycée d aqdim i d-teǧǧa Fransa, yebna waqila en 1800 et quelques, donc yesɛa amezruy meqqer, lycée-nni, sɛan discipline dinna, tewɛer. I tallit-nni llan rebɛa neɣ ma xemsa i lycée-wat am igad-nni i tmurt n Lezzayer. Yella yiwen Ruisseau, cfiɣ fell-as, parce qu'on était, nettemqamar, on était en compétition akked Ruisseau. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ yella yiwen n lycée balak i Merruk aussi, qqaren-as Aẓru, c'est le même niveau à peu près, à l'époque. Et en fait, lycée-nni, c'était, comment dire, ttruḥun-d inelmaden si yal tamnaḍt n Lezzayer, cfiɣ ttruḥun-d même si Niger neɣ ma Lmali, iberkanen. Donc, c'était vraiment presque international, en fait, en tout cas, c'était un microcosme n tmurt n Lezzayer. Nekkni, c'est vrai que Delles kan i tmurt n Leqbayel, mais à l'époque, en fait, on était majoritaire, Leqbayel, ggten aṭas i lycée n Delles, et puis tamsalt-agi, en fait, n tmaziɣt, zemreɣ ad d-iniɣ belli dinna i tebda, la vraie, aṭas tura n wigad ur nessin ara amezruy-agi, cette phase-là, qqaren-ak, enfin, on se rappelle tous du printemps 80 Tizi Wezzu, mais zemreɣ ad d-iniɣ akka imsefliden belli lukan ur yelli ara Delles ur yettili ara Tizi Wezzu n 80. Axaṭer ḍrant tedyanin, nezmer ad nuɣal ar ɣur-sent un autre moment, Yeḍran dinna i lycée n Delles, la prise de conscience amaziɣ dinna i tebda, dans les années 70. Exactement, en 68, après les événements de 68-69 i Fransa, on a été impacté parce que nesɛa, isem-is, wigad ɣ-isɣarayen, llan mazal Iṛumyen dinna, llan les Russes, et cetera, des enseignants de première qualité, llan même des Allemands, ce qui fait qu'on était connectés, branchés, enfin, i l'Europe, et les événements de mai 68, ils nous ont touchés à Delles. Et on a commencé à faire des réunions, dinna qqaren-as la cour du bas, la cour d'en haut, et puis après, un événement grave, c'est l'assassinat de Krim Belkacem en 70 à Francfort. Et c'est là qu'on a commencé vraiment à s'activer, à prendre conscience, parce qu'aṭas n warrac, même la région n Iflisen Umellil, At Yeḥya Musa, qui sont de la région de Krim Belkacem. Donc, après son assassinat, on a commencé à se poser des questions sur, évidemment, notre culture, notre identité. Il y avait aussi en même temps l'arabisation qui s'en vient. On était dans l'ambiance révolutionnaire, là, à l'époque, hein, il y avait Che Guevara qui était venu aussi en Kabylie. Et puis, d'ailleurs, notre promotion, on lui a donné le nom Che Guevara. C'est la promotion de 69-72 dinna i Delles. Voilà, akka d-nniɣ, yella, la plupart des amis, on a fait une grève aussi, du temps de Boumediene. C'est la première grève illégale en Algérie du temps de Boumediene. Une grève avec occupation du lycée pendant 2 semaines, suite à un incident. En fait, ils nous ont interdit de chanter en kabyle à la télévision algérienne lors d'une compétition qui a eu lieu à Tizi Ouzou, à la salle Djurdjura exactement, dans ces années-là, 71, je crois. Après, évidemment, tous les élèves qui ont assisté à ces événements à Delles, et ils étaient impactés, ils allaient devenir par la suite, hein, parce que nekkini, j'ai quitté presque tout de suite après ces événements, ils allaient devenir les leaders du mouvement amazigh en Algérie. Ok ? Ceux qui ont fait 80, la plupart, ils étaient déjà briefés, en quelque sorte, 10 années auparavant, à Delles. Din d-iɛedda gma-tneɣ, fell-as isuref, iɣsan-is di talwit, Muḥend Uharun, tessneḍ a Dda Lḥusin? Oui, oui, Haroun, ssneɣ-t mliḥ, en fait, il a étudié, j'étais interne, hein. À l'époque, à Delles, il y a l'internat, nekkini, wigad yettruḥun si lebɛed, on était interne, et Haroun aussi, il était interne, netta akken teẓriḍ si Gefrin, Sidi Ɛic. Et puis, oui, disons, on a fait nos premières armes ensemble, dinna i Delles. Qqareɣ tura, ulac lweqt ad ndétailler, mais aṭas, aṭas. Taswiɛt tayeḍ. Voilà. Yerbeḥ. Tanemmirt tameqqrant, wagi ṭṭaq kan amecṭuḥ akkagini, Dda Lḥusin yettnadi, iḥemmel, yessetti-t-id wul-is tikwal akkagini, iḥemmel ad d-yenṭeq, ad d-yini. Diɣen tiyit, ilaq ad d-nini yettnadi, c'est un chercheur aussi dans le domaine biomédical, hein. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Lḥusin. Ihi, ameslay n wass-agini, asentel akken i d-nenna di tazwara, d Yennayer. Yennayer 2971. Dda Lḥusin ad d-yawi ameslay, mačči, tura nekkni nḥemmel seksu, seksu d ayaziḍ, ad nezlu ayaziḍ, ad nefk d asfel, axaṭer d tawwurt n Yennayer, d tawwurt, amek ad d-nini, mačči n tegrest, axaṭer tegrest 21 di dujamber, donc solstice d'hiver, akka, a Dda Lḥusin. Oui, oui. Zemreɣ ad d-tawiḍ ameslay ɣef wagi, solstice, les équinoxes, hein. Tawwurt n tefsut, tawwurt n tegrest, zemreɣ ad d-nini, imdanen imaziɣen i yellan di Tefriqt Ugafa, meḥsub ddan akk d twennaḍt. Ma tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ akkagini, yeɛni, ɣef tagnit, ad d-tuɣaleḍ aṭas ar deffir ahat, mačči kan ad d-tuɣaleḍ ar Cacnaq, izmer ad d-tuɣaleḍ ar imezwura-nneɣ, ansi d-bdan irkelli isufar-agini, i nettak akkagini, nezmer ad d-nini igelliden igenwan. Atan usawaḍ ar ɣur-k, a Dda Lḥusin. Afus, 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 tout le monde, akka. Merci. Azul merra fell-awen, ɛeslama taddart-nneɣ. Ass-agi atan ngerrez-d tameɣra, am tinna yettilin di tuddar, dɣa imi llan daki iḍebbalen, c'est normal. Ur nettaǧǧa ara iḍebbalen kan weḥd-sen, iḍebbalen tlaq teslit, ilaq yesli, ilaq wayen akk i ilaqen, leɛwayed, laqent tlawin, laqent tbuɣarin, ilaqen isefra lḥenni. Dɣa annect-agi yakk nessewǧed-awen-ten-id ass-agi tameddit-agi, ad wen-ten-id-nawi. Ad cekkreɣ aṭas tilawin-agi i d-iruḥen fkant-id afus, ad asent-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas. Ad cekkreɣ Zuhir Isli, ad s-iniɣ tanemmirt. Ad cekkreɣ akk tiḥdayin-agi n tefsut, ama d tijdidin, ama d tiqdimin, ad sent-iniɣ akk tanemmirt-nsent ɣef ufus i d-ttakent, ɣef uɛiwen. Daɣen ad cekkreɣ Lili, ad ternu ula d Lili ass-agi ad aɣ-d-tecnu. C'est pour la première fois d-tecnu, u yerna tgerrez, igerrez ṣṣut-is. Ɛeddaɣ tajmaɛt teččur, mi ɛeddaɣ tajmaɛt teččur, ur nestuqu di lehdur, ur nestuqu di lehdur. Fkiɣ-ak sebɛa warrac, yiwen ad yili isem-is mechur. Aya la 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 la, tiɣratin a tulawin. D ayen ay yessefraḥen akk lɣaci. Daɣen tella Nesrin, Nesrin daɣen ad aɣ-d-tɣenni, ad tt-twalim s leɛqel. Tura tilawin-agi ma yella d acu ad d-inint. Aqi wwiɣ-d tiḥyawatin i isyan. Newwi-d aɛwin i isyan, aqi-aɣ nusa-d bac akken, bac ad nɣenni. Aql-aɣ nusa-d ad nɣenni, ad nefreḥ i bab n tmeɣra, ad nefreḥ i bab n tmeɣra. A Fariza, yella d acu ad d-tiniḍ? Mselxir, azul fell-awen. Bon, nekkini wwiɣ-d aɛwin, wwiɣ-d ssmid akked tmellalin, akka i xeddmen zik. Llant diɣen lesfenǧ, nekkni neqqar-as tiḥbulin, plus nerna-d daɣen lgaṭu-nni n ṭṭabeɛ, tmurt. Donc, nusa-d en plus ad nɣenni, nesɛa, nexdem une chorale, nekkini ad d-iɣenni, j'espère que je vais, ad ɛeǧbeɣ medden, ncallah, d aya. Ṣaḥit. J'espère ur ttaɛraq ara, yerna tebbeḥbeḥ ciṭuḥ taɣect-iw, mais c'est pas grave. Ṣaḥ. Ula d nekkini aɣrib, ad taɣribt ǧǧiɣ yemma. Ula d nekkini d taɣribt, ad taɣribt ǧǧiɣ yemma. Atan tilawin ad d-ttasent tnebgawin, atan ad d-ttawint iɛwinen, ad s-d-nini tanemmirt-nsent, taɣratin i tigi d-yusan.